Om Swastiastu. Wastan tiangé Luh Ayu Pratnyawati, absén 16. Suksma antuk galah sané katiba ring titiang sané mangkin. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring iraga sareng sami ngaturang suksma majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning asung kerta wara nugraha Ida. Iraga makasamian mapupul ring acara sané becik puniki, malancaran antuk ngucarang panganjali umat. Om Swastiastu. Bapak Kepala Sekolah sané singgihang titiang, Ibu lan Bapak Guru sané wangiang titiang, lan para sisia sané tresna sihin titiang. Ring galahé sané becik puniki, titiang ngaturang pidarta sané mamurda, mabusana adat Bali sané becik. Napi mawinan titiang ngaturang pidarta punika? Mangkin, manten umat Hindu Bali sané mabusana adat Bali nénten patut. Mawastra sané bawak, tur nénten nglintangin lutut. Nika sané ngranayang sayan lami adat Bali sayan punah. Ring zaman modern puniki, iraga sareng sami generasi muda sapatutnyané nglestariang adat lan budaya Bali. Yéning iraga ka pura, sapatutnyané nganggo wastra sané lantang, tur nganggo déstran sané pétak utawi putih. Yéning sané istri, sapatutnyané nganggo kebaya sané lantangnyané ngliwatin siku. Wantah kadi asapunika sané prasida kaaturang titiang. Mogi-mogi napi sané kaaturang titiang mawiguna antuk iraga sareng sami. Titiang nunas geng rena sinampura, yéning ada kaiwangan ring arsan soang-soang. Puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om.